Hello guys, nan dirk nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Tuzan cu thazaang peknak bia tlawmpal tein ka rak chim ṭhan tuah lai. Vawleicung lakah a ṭhawng bikmi raltuk lei ah a min a thang bikmi Alexander the Great timi pa nih khan a thih lai te ah a general pawl kha a auh hna i bia pathum a cah hna ti si. A cahmi hna cu a pakhatnak ah ka thih tikah Ka ruakkuang cu vawleicung lakah a thiam bikmi doctor nan auh hna lai i cu hna nih cun rak ka pu te hna seh tiah a ti ti si. A pahnihnak cu ka ruak nan thlahnak lamthluan cung vialte ah khan sui ngun chawva ka hmuhmi vialte hi nan phah dih hna lai i cu cungah cun ka ruak cu nan rak kalter lai tiah a ti hna ti si. A pathumnak le donghnak a bia cahmi hna cu ka kut hi a pahnih tein ka ruakkuang a leng ah nan chiah lai i cuticun ka kut kha a leng nan chiah buin ka ruakkuang cu nan rak put te lai tiah a ti hna ti si. Cu bantukin bia a cah hna tikah a general pawl kha an khuaruahhar i zeiruangah dah kan siangpahrang pa nih hin hitihin bia a kan cah hnga tiah an ti. A sullam an hal i a lehmi hna cu Minung hi kan thih caan a cut tikah cun vawleicung lakah a thiam bikmi doctor hmanh nih a kan khamh kho lo timi langhternak caah khan doctor pawl nih khan ka ruakkuang an rak put lai tiah a ti. A pahnihnak cu kan thih caan a phanh tikah cun vawleicung suingun chawva kan ngeihmi vialte zong nih hin a kan khamh kho hrimhrim lo timi langhternak ding caah khan a si lai tiah a rak ti hna ti si. A pathumnak cu kan nupa chungin taklawng in ka chuah bantukin taklawng tein ka thi ṭhan i zeihmanh i ken khawhmi ka ngei lo timi langhternak ding caah khan ka kut kha vanlei ah nan phah lai i a leng ah nan chuahternak nan chuahter te lai tiah a rak ti hna ti si. Hawile hna Baibal nih a kan cawnpiakmi cu phaisa duh tuknak cu sualnak vialte ai thawknak a hrampi a si ee tiah a ti. Vawleicung kan nun chungah hin phaisa kan herh ko. Rum zong kha a ṭha ko i a herh ṭhiamṭhiammi si ko. Sihmanhsehlaw kan herh ning lengin rum kan duh, phaisa kan duh a si ahcun cu kan duh tuknak nih cun sualnak lam lei ah khan a kan pialpi tawn. Cucaah ruangah cun kan ngeihmi hnihkhat te, Pathian nih thlua kan chuahmi hnihkhat cung te ah hin i cenat te, i lungsi i kan ngeih lomi kong ah khan duh-am tukin phaisa suingun chawva kha duh si loin kan ngeihmi hnihkhat cung te tu ah hin lungsi hnangam tein umzia kan thiam i nupa chungin taklawng in kan chuah bantukin taklawng in a kir dingmi kan si timi hi i thei peng hna usih ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Cu vial cu tuzan ah chim ka duhmi sehlaw a hnu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.